Jan is drok as de mieren, thús yn syn wurkhok. Nee, ik ben Wy, bezig wy mei- komme op it lûd ôf. Ja, ik ben mei in zelfportret bezig. Prachtich. Dit moet hem worden. Dit is de oude 60-jarige. Die hie ik nooit tocht dat ik ooit een keer op mijn 60ste jaar leven ooit een keer een portret van mezelf maken zou. Nee, is nice. Een gigantische uitdaging. Nou ja, dan is het ongeveer zo'n centimeter. Ja, pupil op pupil. Jan pakt syn wurk serieus op. Hy hat syn hiele holle opmjitten mei alle ferhâldings en ôfstannen. In mal, in foarbyld, is der net. Want syn eigen gesicht, dat hie er noch noait earder makke. Die snor begint wel aardig te komen. En die noas, ja, hy is wat dikker dan normaal. Maar ja, ik kan het meer nog veroorlieven. Dus gewoon, dus één op één. En dat is het dan. En probeer ik dat benaderen. Zo, als het klaar is, kan je een stukje waai Maar ik probeer je de structuur erop te krijgen. Boetseren met de last hebben. Ja, ik heb een vechten van mijn noos. Zo wat een baargekop. Helemaal omheen. Dus ik heb hem weer geamputeerd en weer opnieuw maken. Ja, bij elke sculptuur heb ik een gevecht. Ja? Ja. Het gaat, ja, dus als ik mijn C-jaar, ik kan me niks schelen of wat het is. Dan komt een paar dingen eens vast en dan wordt het weer rustig gekomen. En dan weer opnieuw. Ik voel me soms gek als een sjerkorgel. Op dit moment voel ik me als een sjerkorgel. Alle registers hier geworden en dan beheersen. En zo weet want er moet niks fout gaan. Dit is eenmalig, dit is unica. Jezelf, ik vind het heel moeilijk dat je echt letterlijk een zelfportret doet, want dan mat hij dus liedje. Goeie vraag. Ja, hoe moet ik dat eens bedenken? Ik zou dat bedenken wat ik van mezelf bedenken kan. Iets moois, nou, dat, als ik een hele oren object heb, nou, dit is een zelfportret van mij. Het is wel confronterend. En waar zit dat confronterende in? Wat kom je dan te zien? Nou, ergens was het van diezelfde, dit heb ik nooit eerder gedaan in mijn leven. Een, iets uit diezelfde waar je van, nou, maatje in een afdeling. Een kopie van diezelfde. Ik weet het helemaal, als ik het net meer binnen kan, moet ik op mijn sjerkhout zetten. Hè, dat is jouw notie. Ja, zijn we hier.